Дымгӕ уынджы сӕгъды йӕ гӕнджӕхтӕ, урс къӕбылӕйттӕ уафы, ног та хъавын фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ зӕрдӕ у афтид. Ехсы дунейы диссӕгтӕм хъавыдтӕн, хур ӕмзӕрин уыд мемӕ, амонд ме знӕт хӕтаг сылау базыдта, къулау баззади хъенӕй. Уый мӕхицӕн мыййаг нӕ агуырдтон, уӕд нӕ уыдаид адӕн. Мӕн фӕндыди мӕ амондӕй райгонд уой Иры тохвӕллад адӕм. Ир та уыд, уый мӕ састӕй куы уыдтаис. О мӕ хивӕнд кӕстӕр, уӕд дзӕгъӕлы заман ды нӕ хъуыдаид, хӕсс бӕрзӕндты дӕ сӕр. Тохы чи вӕййы разагъды сагдӕртӕй, уд ӕрхуыйау фӕлмӕн, уый нӕ фӕцӕуы а зӕххыл барвӕндӕй, у йӕ рӕдау йӕ хъан. Удӕй удмӕ сӕнӕхъуыды равзӕры, хорз ӕвзӕрӕй нӕ сыл кӕнын дис. Мӕн фӕнды, цӕмӕй иунӕг хатт бавзарай Иры сагдӕрты рис.